Ini ada apa depan masjid lu gedebang gedumbreng? Enggak tahu di sini lu juragan gua lagi ada acara. Gua tahu. Tahu lu begini. Lu mau ngapain? Lu dulu pantun. Tupa lu. Bang, kalau kata juragan gua, hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing selalu bangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gue kudu yang sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya ayah mohon maaf bang bila kata nih bang kedatangan ayah ame Bang Sigit ame orang tua bahasa rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang benar bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Hah. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Sigit ame orang tuanya bikin ngagetin, ayah sekeluarga bang mohon dimaafin. Waduh. Jadi Bang Sigit jauh-jauh mari cuma minta maaf. Ada season keduanya. Dia mau ngapain? Masuk ke dalam. Iya. Bang, kalau kata juragan gue tadi bilang jauh-jauh ke rawa buaya. Terus? Tadi jauh ke rawa kemiri. Nih, juragan gue kepengen tahu, kepengen tanya maksudnya jauh-jauh rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Lu mau ngapain soal jamaah? Ribet lu. Lu ngapain lu kemari? Kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu bang jalannya bebatuan. Hah? Nih ayo datang ame Bang Sigit ame orang tuanya, udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Waduh, jadi Bang Sigit amanya babinya itu tujuan. Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya nih Bang Sigit berlari-lari. Kalau bukan lantaran Po Rahmah, kakek bakal nantinya Bang Sigit datang kemari. Lantaran siapa? Po Rahmah. Lu Po Rahmah siapa? Kayaknya banyak banget di sini. Lah, di sini nih Po Rahmah banyak. Maksudnya? I.O. Po Rahmah. Lu Rahmah siapa? Abang kasih tahu bang. Hah? Rahma Nurpala. Oh. Siapa? Rahma Nurpala. Pala lu kebenggal lu. Emang namanya? Rahma Nurpala. Oh. Siapa nama bapaknya? Pakai bikin KJP. Lah. Biar jelas, lu mau salah orang kawin. Lagi semuanya lu sebut. Biarin biar jelas. Nama bapaknya bang. Budi Agustomo. Oh, Bapak Budi, lu nanya kakeknya gua tonjok lu. Semuanya lu sebut. Iya enggak juga, bego. Lagi. Oh, lantaran juragan gua datang kemari. Iya. Bang, lu bilangin sama juragan lu. Kenapa? Kagak salah juragan lu beli lemari. Terus? Tapi rusak don kuncinya. Jadi? Nih, kagak salah juragan lu jauh-jauh datang kemari, tapi saya anak juragan gue yang punya. Siapa yang punya? Babanya. Bego bener lu. Pakai nanya. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru bang, ini sore abang gantiin. Hah? Kalau bicaranya Po Rahmah udah ada yang punya. Nih kalau Bang Sigit temen siapa yang mau ngalangin? Wah, Bang Sigit ngotot. Cintanya mentok di Masjid At-Taqwa. Gua udah dendam. Kampungnya siapa? Ya, gua mana tahu. Lu yang mesti sebutin aja. Ya, namanya emang bener. Lah dia nyewa di mari bego. Ini kampung bego dah lu. Ya, gimana mau tahu kan gua jalan bareng. Lu ngotot, Den. Ih, bekeras ini hari. Nih, juragan gue. Jadi. Sekali lagi gue bilangin sama lu. Kenapa? Kalau lewat jalan Kemayoran, hati-hati jalannya licin. Terus? Nih, daripada satu rombongan sampean, lu pilih mati apa batalin? Kakek bakal gue batalin begitu aja. Lu ngotot sih. Kalau gue buat juragan gue kaki jadi kepala, kepala jadi kaki. Nungging lu bego. Sekarang gue tanya sama lu. Kenapa? Yang mau kawin siapa? Bang Sigit. Kenapa lu ngotot? Dibayar. Oh. Lu gak pernah nampak sih. Lu lagi nanya-nanya mulu. Ya gue nanya dulu. Lu sebutin dah. Lu jujur udah bego dah. Iyalah. Jagoan dibayar lu. Biarin aja, sebutin. Mau ngapain? Pengen duduk di pelaminan. Duduk di dalam. Bang, kalau kata juragan gue, ujang duduk datangnya musiman. Terus? Biasa datang pada bulan Asyura. Nah, kalau menjelang lu pengen duduk ke dalam, lu ketemu juragan gue Pujawara. Mana? Lu anaknya Sapri turun lu. Hai, iya. Kacang bawang. Kenalin nama gue Kiran. Oh. Anak kecil nggak punya pikiran. Gila lu. Gila. Ya. Di depan Kiran ngomong jangan sesembaran, jangan sesembaran. Ya. Kalau Kiran nggak gebrak, urusan bisa mambrak bauran. Iya, ya. Ayo. Aspalnya panas ini bego. Gua aja panas. Tiduran. Bang, ikan bawal ada di kali abang jual, terpaksa saya beli. Bintang sawan awan hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih terpaksa centeng-centeng Bang Sigit yang bakal turun satu persatu. Mana? Nih gantungan kunci. Cukup bang, bayaran gue 10.000. Ya. Ngomong lagi. Jujur banget tadi marah lah. Bayarnya ceban. Juga banyak. Pai bilangin. Ya udah nyari biar abang yang turun tangan dah. Yang mana jago-jagoannya? Gue bang. Ini kecil banget. Mading lu botol teh kunyuk. Lu apaan sih lu? Teh kucuk, teh kunyuk. Marah-marah mulu nih jegok soto. Ya, gimana kagak mau marah lu teh kunyuk? Orang teh pucuk, teh kunyuk mah jelas banget. Ya tujuan juragan lu kemarin pengen ngapain? Nganter juga ke pelarian. Pelaminan. Ada juragan lu bilang udah kancing. Oh jadi juragan lu duduk di bangku pelaminan. Iya, Bangkunya tak sobek-sobek. Ah. diambah. Hambalnya tak tiduri. Ah. Betawi apa orang Jawa sih? Kupingnya tak bobok-bobok. Lu bahasa apaan sih? Ya, bahasa Indonesia lah. Iya bahasa Indonesia. Jawa juga bahasa Indonesia lu. Jawa kan juga bahasa Indonesia. Ah. Kemarin bapak lu disuruh kerja sama bapak gue nggak mau ih. Kerja apaan? Dorsing, Apaan dorsing? dorong-dorong singa. Ya, gue bilang sama lu nih sekali lagi, balik. Oh gua Ya, lu kagak mau balik, gue hitung nih 1 sampai 3. tetap berkeras, Gue tambahin lagi 4 sampai 6. keras. Gue hitung nih, 1, 2, 3. Lu ngapain Bego. hitung, bego. Lu main balap pizza penghitung. Ya dia kagak mau balik. Kalau dia kagak mau balik, biar gue yang balik. Ayo bang, balik aja. Ngitung. Oh, Bego lu. Eh bang, dulu rawa tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Lu jadi jawara tuh badannya mesti keker. Kenapa ke orang cacingan? ya. Gue juga cacingan nih gini-gini. Tapi badan lu enak ih gede. Ya iyalah, gue makan. Gue juga mau punya badan kayak lu gede. Ya makan sop lah. Makan sop. Iya, Oh, sop ayam, bukan, sop kaki, bukan. sop sapi. Sopel no lu makan. Ya, Baik bego. bye bego. Eh bang, kerukut kampung Seruni, anak paling merah di dalam gua. Aturan gue takut jadi berani lantaran di sini ada calon mertua gue. Mana calon mertua lu? Pinggiran lu. Punya juragan lu bego. Ya kan dia anak gue ada dua bang. Enak aja dua. Oh, lu. Nafsuan bego. Eh bang, lihat kacil di pasar minggu, makan sate, jangan malu-malu. Lalu masih kecil aja udah banyak lagu, menanu pulang nete sama nenek lu. Nah, pulang lu. Dah, lu ngapa diem, Ji? Entah, Kenapa lu? entah. Di TikTok. Serius dong, Ji, bercanda mulu nih. Eh bang, bener apa kata lu makan sate campurannya kue? Makanya jangan malu-malu. Daripada gue nete sama nenek gue, mending gue nete sama mama lu. Ya, lu enak tuh gue. Ajar lu. Kenapa? Emaknya emak gue juga bego. Lu tahu aja yang cakepan lu. Kurang ajar lu. Yaudah, ini hari gue tutup dah, Bang. Eh bang, duit jigok pasang dadu pukul tong-tong ke cermek. Ini dua jago pengen dadu, kita tonton rame-rame. Pelan-pelan bego. Wah, bego dah. Pusing bego. Ya, kuat dong. Banget. Wah, bego dah. Lo makan di jawara nih. Pai kita kepala itu. Oh. Masya Allah nih jagoan pemainnya banyak bener. Lawan sana. Tahu. Lu ngapain ngilang ih? Dan lu ngapain kalau buat pas Gibran gitu-gitu? Ajar. Bener-bener. Bego. Tahu dah bang lu. Emang belum mandi. Tahu banget. Aduh, ya udah Ji, udah. Udah lu curang lu. Bang, Ini hari jangan pakai lama-lama. Maksudnya gimana? Dia terakhir udah. Akhir. Bang udah datang. Eh bang, duit Ciko bang. Gue lupa lagi. Bang gimana? Nggak tahu. Bang Pelita semuanya itu bang dipasang buat penerang. Ya. Ini hari kita berantem kita buktiin siapa yang bakal menang. Lu main gamparan, Bang. Nah, orang Betawi mah kudu licik tolol. Lanjut. Gimana? Batak. aja bego. Hei, Mau gimana? lu lawan gue nih hari jangan bercanda-bercanda. Berdua sama gua. Goblok. Enggak mau. Galak mainnya dia. Ya terus Bagaimana ini? langsung aja gua. Meledak kan tuh. Ijal napasnya bau beneran. Malah gua gagal. Cukup dah bang, bapak penghulu udah datang. Bang, nih lu gak segampang tuh dapetin juragan gue. Gimana tahu yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa abang bacain doa. Saat pertama tadi harus penuhin. Tapi peserta yang kedua. Sebutin bang. Lu pengen tahu peserta kedua aja? Bang, kalau kata juragan gue, lewat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan kau pengen punya menantu jangan jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Oh syarat kedua syarat-syarat akhirat Nah bang. iya dong. Ayo maju Pak Ustadz. Alibata. Assalamualaikum ya abil kiram. Inna jami'an bi hurmati hadza fil majlisi uqadatun nikah. فقبلوا بترحيم وسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Bagaimana Doraemon? Gimana soal ngaji udah tunjukin. Silat juga udah abang dengerin. Lu kurang ajar lu. Bang, kalau kata juragan gue tadi bilang cukup soal silat buat dunia abang jago. Soal ngaji buat akhirat abang luar biasa. Nih juragan gue tadi pesan mangga buka Semarang, mangga buahku ini dalam palapin. Bangga buka teramat bangga calon menantu abang Sigit yang juragan gue harap-harapin. Salam buat terus rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.